Public cloud is a kind of cloud that everyone, that all common, all usual user can access and use those kind of cloud service. Let's say, for example, like Dropbox, like Google Drive, like like a one Microsoft OneDrive, like that. Okay, that it is a place where everyone can upload. Can upload their data to that. Everyone. Okay, that is called public cloud for everyone, for public people. Enterprise and storage service provider are separate. It means that your company and the cloud company are different. Data is stored outside the enterprise data center. It means that you have company, but your data is not stored inside your company. It is stored on the public cloud. Okay. With the public cloud storage, enterprise and small business offload their data, storage, and archival backup that is needed to third-party cloud service provider, freeing them from expensive costs of having to purchase, manage, and maintain on-the-premise storage, hardware, and software resources. So with the public cloud, it means that the company, they upload. It means that they upload their data to the cloud service provider, By doing so, the company does not have to care about the purchasing or managing the hardware to store data at all, right? អញ្ចឹងទីមួយនេះគឺយើងសិក្សាអំពីពាក្យថា public cloudហ្នឹងគឺមានថា cloud ទូទៅchứមិនថា end user ណាក៏អាចមានសិទ្ធិប្រើប្រាស់ public cloud ហ្នឹងបានដែរ user ណាក៏អាចមានសិទ្ធិប្រើប្រាស់បានដែរអូខេរួចទៅជាមួយ public cloud ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងមានក្រុមហ៊ុនប៉ុន្តែនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនយើងហ្នឹងគឺយើងមិនបាច់ពិបាកទៅខ្វល់ bill អី up data center ឬក៏អីញ៉ៃទេគឺយើងមាន data គឺយើងផ្ញើ data គឺនៅលើក្រុមហ៊ុន cloud តែម្ដងអូខេអញ្ចឹងយើងមិនខ្វល់ទៅការទិញឬការគ្រប់គ្រង security អី data របស់យើងឯងអូខេ public cloud គឺមានថា cloud សាធារណៈអ្នកណាគេក៏អាច upload data ចូលទៅក្នុងនោះបានដែរឲ្យតែបង់លុយគេទៅ Advantage of using the public clouds. Okay, pay as you use. Pay only for the resource and duration that you use. អញ្ចឹងយើងមានន័យថាយើងប្រើប៉ុណ្ណាគឺ pay តែប៉ុណ្ណឹងទេ Scalability, instantly provision of additional resource as required. Scalability កន្លែងហ្នឹងគឺមានថាយើងអាចទំហំនៃការផ្ទុករបស់យើងអាចឡើងចុះបានណាបើយើងត្រូវការផ្ទុក data ថែមយើង upload ថែមទៅទៅពេលណាយើងបន្ថយអាហ្នឹងក៏បន្ថយ space ទៅ Elastic provision or release resource per requirement which result in reduction cost កន្លែងហ្នឹងគឺមានថាយើងអាចហ្នឹងឲ្យដូចយើងបញ្យល់មុនអញ្ចឹងគឺមានថា elastic ហ្នឹងវាអាចសេរីឡើងចុះបានអញ្ចឹងបើយើងកាត់បន្ថយទៅក៏វាថ្លៃនៃការបង់ឲ្យគេហ្នឹងក៏វាកាត់បន្ថយដែរ Next one, availability. Cloud provider have a higher redundancy and resilient system than a typical self-managed setup. ជាធម្មតាបើគេចេះបង្កើតក្រុមហ៊ុន cloud ប៉ុណ្ណឹងគឺគេប្រកាសជាចេះធ្វើ backup ចេះធ្វើ redundancy ចេះធ្វើ resilient file system អីត្រឹមត្រូវហើយទៅយើងមិនខ្វល់ទេអូខេ Maintenance focus on your business instead of wasting time and energy in running IT ហើយទៅមួយទៀតនោះគឺមិនបាច់ពិបាក maintenance ពេកទេ Next one OPEX model អូខេចាំឲ្យពាក្យថា OPEX ហ្នឹងគឺ OPEX is operational expense so that you don't have to purchase the storage server you can divert this money for using other purpose such as OPEX model okay Even though there are some advantages of the public cloud, however, there are also some disadvantages either. Let's say, for example, control. Reduce control of your IT system and completely depend on the cloud service provider. ចឹងមានថា
បើយើងពឹងទៅលើ public cloud របស់គេហ្នឹងគឺគេគ្រប់គ្រង data របស់យើង control ទាំងមូលហើយទៅជួនកាលយើងក៏អត់មានសិទ្ធិដឹងថា data យើងទុកនៅណា data យើងមិនអីហ្នឹងគឺគេយើងអត់ដឹងទេអូខេមួយទៀត data security since resources are shared among the different entity in cloud there are higher risk of breach អូខេហើយទៅមួយទៀតនោះគឺតើតើពីបញ្ហា security ធម្មតាតែរបស់ room គឺប្រើ hardware room គឺប្រើ technology room អញ្ចឹងទៅវាអាចមានភាពបថុយបឋានជាមួយនឹង breach កន្លែងហ្នឹងគឺមានថា leak data គឺថាបែកធ្លាយនិយាយគេខ្មែរថាបែកធ្លាយអូខេ The third one is login the word login here refer to that after you have been using a cloud service of a company for a long time, it could be very difficult to move from one cloud company to another cloud company. Okay? Login នេះមានថាដូចខ្មែរគេបកប្រែថាអីទៅជាប់ clay អញ្ចឹងណាធម្មតាបើយើងធ្លាប់មាន data នៅលើ Google Drive អីហ្នឹងទៅ format ឬក៏អីហ្នឹងគឺជាប់នៅលើ Google Drive ហើយប៉ុន្តែបើយើងចង់ move ទៅប្រើអី Microsoft Office អី365អីវិញហ្នឹងទៅវា file format វាខុសគ្នាពិបាក upload data អីញ៉ៃម្ដងទៀតអញ្ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងទៅដល់ពេលយើងប្រើមួយណាគឺប្រើមួយហ្នឹងវាជាប់ clay នៅហ្នឹងរហូតវាពិបាកផ្លាស់ប្ដូរពិបាកកែប្រែ And the next one is cost. Expensive will incur over a long period of time. ចឹងថាបើយើងប្រើកាន់តែយូរទៅ data យើងកាន់តែច្រើនទៅអាហ្នឹងវាក៏វាអត់កាន់តែថ្លៃទៅដែរ Okay. So let us summary again. The word public cloud here or the word external cloud here refer to the way that a company upload their data to the cloud service provider. By doing so, they don't have to care about their data maintenance. Okay. បើនិយាយខ្លីទៅការផ្ញើ data ទុកនៅក្រុមហ៊ុន cloud. So any question regarding to the public cloud? សូមឧបករណ៍ថាខ្ញុំមានដូចថាខ្ញុំមាន business មួយអញ្ចឹងហើយខ្ញុំត្រូវការ store data របស់ client របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំគួរ store ក្នុងពពួក public cloud ឬក៏ external cloud ទេវាស៊ីសងទៅលើជំរើសរបស់យើងបើយើងតែបើក្រុមហ៊ុនភ្លាមដំបូងអញ្ចឹងយើងអត់ទាន់មាន resort អីធំយើងអត់ទាន់មានលុយគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទិញ storage server ដល់តម្លៃដល់ទៅរាប់ពាន់ឬក៏ដល់$10,000ទេអាហ្នឹងបើយើងអត់ទាន់មានលុយទេយើងអាចជួលប្រភេទពួក public cloud ហ្នឹងប្រើបដិសន្នសិនប៉ុន្តែវាស៊ីសងទៅលើនេះដែរទេជាមួយចាំដល់ពេលតិចទៀតខ្ញុំបញ្ចូលពាក្យ hybrid cloud អាហ្នឹងយើងដឹងថាត្រូវធ្វើមកចេះចាំដល់ក្រុមតិចទៀត Okay, any more question? No more question. Right, so we are moving to the next part, which is a private cloud or internal cloud or corporate clouds. Okay, so the word private here is opposite from the publics. For the public cloud, everyone can access and use those public cloud service. But for the private cloud here, it means that it belongs to a particular company. It belongs to a particular company, and it cannot be accessed by the public people or public company or other company. Okay. Public cloud is a cloud computing platform that is implemented within the corporate firewall under the control of IT department. A private cloud is dedicated to a single organization. Okay, you can see. Public cloud is dedicated to a single organization. It means that it belongs to a particular company. It cannot be accessed by public people. Okay.
Private cloud offer some feature and benefits as a public cloud system, but remove some feature of the public cloud computing model, such as control over the enterprise and customer data, security, and issue that is connected to the compliance. So it means that the public cloud គឺមាន feature ដូចទៅនឹងសុំទោស private cloud គឺមាន feature ដូចទៅនឹង public cloud ចឹងគ្រាន់តែវាមានរបស់ដែលលើសពី public cloud ផងថាយើងមានសិទ្ធិ control ទៅលើ data របស់យើងមានសិទ្ធិគ្រប់គ្រងទៅលើ security របស់យើងហើយនឹងបញ្ហាអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងជាអ្នកទទួលខុសត្រូវ Okay. So in short, the private cloud is opposite from the public cloud. Private cloud belong to a particular company. Okay. However, there are another type of cloud which is called a hybrid cloud. As you can imagine, the word hybrid here refer to if you see the hybrid car, you may think that the car that consume gasoline and battery, right? In the same way, the hybrid cloud here refer to that it is a mixture. It is a mixture of private cloud and public cloud. Okay. ចឹងពាក្យថា hybrid cloud នោះគឺជាកូនកាត់រវាង public cloud ហើយនិង private cloud. Hybrid cloud is a combination of the public cloud storage and private cloud storage, where some critical data reside inside the company private cloud, while the other data is stored and accessed from the public cloud storage provider. Okay, you got a point? The hybrid cloud here, it has some data to be stored inside his own private cloud, and the other big or let's say less important data, they are stored on the public cloud provider. Okay, you got a point, everyone? ចឹងពាក្យថា hybrid cloud ហ្នឹងគឺមានថាគឺជាការចែក data ទៅជាពីរបើ data ណាសំខាន់គឺគេទុកនៅក្នុង private cloud data សំខាន់ណាព្រោះតែដល់ពេល data ណាវា less important វាអត់សូវសំខាន់ទេវាផ្ញើទុកនៅលើ public cloud provider. Okay, so by using the hybrid cloud, we divide or we categorize data into two types. The important one will be stored inside the private cloud storage, while the less important one will be stored or kept inside the public cloud storage. The hybrid cloud storage combines the advantages of scalability, reliability, rapid deployment, and potential of cost saving of the public cloud storage with the security and full control of the private cloud storage. ចឹងបើយើងប្រើជា hybrid cloud គឺវាល្អជាងគេគឺល្អត្រង់ថាវាមាន feature របស់ public cloud ផងហើយទៅយើងអាច control ទៅលើ data របស់យើងបានផងចំពោះ data ណាសំខាន់ណាអូខេ បើយើងមានសំណួរទេអាចសួរបាន any question you may ask. លោកគ្រូ data ប្រភេទណាដែលយើងគួរដាក់នៅក្នុង private ហើយ data ប្រភេទណាដែលដាក់នៅ public មានន័យថាប្រភេទមិនតែថាសំខាន់ណាពាក្យថាសំខាន់កន្លែងហ្នឹងគឺ data ដែលតងនឹង confidential data សម្ងាត់ឬក៏ឯកសារផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ក្រុមហ៊ុនរបស់បុគ្គលិកអីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺសំខាន់ទៅពេលឯកសារណាដែលមិនសូវសំខាន់គឺឯកសារដែលយើងអាច share ដាក់ public បានអីចឹងអាហ្នឹងឯកសារដែលយើងចង់ share ដាក់ public អញ្ចឹងទៅយើងអាចផ្ញើទៅលើ public cloud បានអូខេ
ចឹងទៀតថាបើយើងមានក្រុមហ៊ុន IT មួយហើយទៅយើងមានឯកសារខ្លះសំខាន់ឯកសាររបស់ក្រុមហ៊ុនឯកសារបុគ្គលិកអីហ្នឹងអាហ្នឹងយើងធ្វើយើង set up ជាប្រភេទ cloud storage ខ្លួនឯងមកតូចល្មមមួយមកទុកដាក់ data ណាសំខាន់ហើយដល់ពេលឧទាហរណ៍ថា system ដែលឧទាហរណ៍ថាsystem ដែលទៅការ run ឬក៏ data ណារបស់ system website របស់យើងអញ្ចឹងទៅ public data អញ្ចឹងទៅយើងអាចទុកនៅលើ public cloud បានតើបើនិយាយខ្លីទៅឧទាហរណ៍ថាបើយើងមានក្រុមហ៊ុន IT មួយ data ណាសំខាន់យើងទុកនៅលើម៉ាស៊ីន server នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនរបស់យើងតែដល់ពេលអា system ដើម្បីអា server ដើម្បីrun system IT របស់យើងហ្នឹងអាហ្នឹងយើងជួល Amazon ជួលអីយ៉ាងទៅដើម្បី run web service របស់យើងអូខេបាទអូខេអរគុណ So any more question លោកគ្រូ hybrid cloud ហ្នឹងគ្រាន់តែយើងបង្កើតពីរ cloud ហើយដាក់ចូលគ្នាទៅឬក៏គេមានរបៀបម៉េចដើម្បីធ្វើឲ្យបង្កើតបានជា hybrid cloud Okay, so your friend asked that how do we build the hybrid cloud? Actually, hybrid cloud is it's just a method of storing data. If you want to build up a hybrid cloud, first you need to have the private cloud first. It means that first of all, you got to build your own private cloud. Just a small one, but that is your private cloud. Okay. First of all, you may have to build your own private cloud, and then you keep important data or confidential data inside your private cloud. And then other less important data you may upload to public cloud. ចឹងនិយាយខ្លីមក hybrid cloud ហ្នឹងគឺមិនមែនអីសំខាន់អីអស់ចាយទេគ្រាន់តែដើម្បីខ្លាចជា hybrid cloud ហ្នឹងគឺយើងគ្រាន់តែ build private cloud ខ្លួនឯងមួយសិនមកពេលទៅ data ណាសំខាន់យើងទុកនៅក្នុង private cloud របស់យើងដល់ពេលកន្លែងណាអត់ data អត់សូវសំខាន់យើងផ្ញើទៅគេទៅចឹងលោកគ្រូ mostly អាកន្លែង hybrid cloud ហ្នឹងវាគ្រាន់ metal storage តែដល់ពេលដែលយើងចង់ធ្វើដូចជាអាខាងមុខរបស់វាចឹងយើងបង្កើតពីរផ្សេងគ្នាឬក៏មិនលោកគ្រូខាងមុខមិនទៅអត់សូវយល់ខាងមុខឧទាហរណ៍យើងចង់ access មុនដំបូងយើងចង់ access ទៅ private cloud ហើយពេលខ្លះយើងចង់ access ទៅ public cloud បាទយើងបង្កើត feature សម្រាប់វាឬក៏យើងត្រូវ swap ទៅ cloud មួយឬមិនលោកគ្រូអត់ទេកពិតពាក្យថា cloud ហ្នឹងគឺពាក្យថា cloud បំបត្តិហ្នឹងគឺលើអ៊ីនធឺណិតហើយពាក្យថា cloud បំបត្តិគឺមូលហេតុដែលគេ build cloud ហ្នឹងគឺដើម្បីងាយស្រួលការ access ឧទាហរណ៍ថា cloud ហ្នឹងគឺនៅស្រុកខ្មែរក៏ដោយក៏អ្នកអាមេរិកក៏អាច access មកបាន cloud ហ្នឹងនៅប្រទេសណាក៏ដោយក៏នៅប្រទេសផ្សេងនៅពេលណាក៏ដោយនៅ device ណាក៏ដោយក៏ access មកបានដែរហ្នឹង cloud គឺថាងាយស្រួលក្នុងការ access រួចទៅprivate cloud របស់យើងគឺយើង build ហើយគឺយើងដាក់ security ឬក៏ដាក់ policy តាមហ្នឹងទៅ data ប្រភេទនេះមានតែបុគ្គលិកប្រភេទនេះទេ access ចូលបាន data ប្រភេទនេះមានតែបុគ្គលិកមួយក្រុមនោះទេ access ចូលបានអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេល public អាហ្នឹងគឺ public អញ្ចឹងទៅបាទលោកគ្រូលោកគ្រូចឹងមានន័យថាពេលដែលយើងប្រើ cloud មានន័យថាយើងត្រូវប្រើ web service មែនបាទពីតែ cloud ហ្នឹងគឺត្រូវតែមានអ៊ីនធឺណិតទេ cloud មួយម៉ាត់គឺត្រូវតែឆ្លងអ៊ីនធឺណិតទេមិនធម្មតា local area network ឬអីតិចតួចទេត្រូវតែអ៊ីនធឺណិតបាទលោក Okay, so here are some small comparison
between the public and private cloud. For the public cloud, a publicly share virtualized resource គឺមានថាយើងប្រើប្រាស់ resource រួម machine នៃ server គឺតែមួយគ្នាហ្នឹងហើយទៅគាត់បើកសិតឲ្យ user មួយនោះ upload ចូលបើកសិតមួយនោះ user មួយទៀត access ចូលអីចឹងទៅអូខេ support multiple customer support community over the internet shoot for less confidential information, right? So these are the main point of the public cloud. And while for the private cloud, privately share virtualized resource, it is shared, but this one is privately. It means that only the people inside a company should be able to access those data. Cluster for dedicated customer, ចឹងមានថាអ្នកប្រើគឺច្បាស់លាស់មិនមែនទៅ public ទេ connectivity over the internet fiber or private network ចឹងចង់ connect ទៅក៏មាន network ច្បាស់លាស់ឬក៏ចង់ទៅការប្រើ VPN should for secure confidential information and core system ចឹងគឺទៅ private cloud នៅសម្រាប់ព័ត៌មានដែលconfidential ឬក៏ secure However, if you take a look closer at the cloud, you might be able to see another type of cloud. That is called one more we call a community cloud. Community cloud. Actually, a community cloud also open to publics, but not totally publics. It is open for the particular group of people. Okay, this one is accessible for particular group of people. Maybe that is why it's called a community. Okay, community cloud is also public, but public for only the particular number of people. ចឹង community cloud កន្លែងហ្នឹងគឺសម្ដៅមានគឺមានន័យថាវា public ហើយប៉ុន្តែមិនមែន public សម្រាប់ទូទៅទាំងអស់គ្នាពេកទេវាសម្រាប់មនុស្សក្រុមណាមួយឬក៏មនុស្សដែលត្រូវបាន register អីចូលឲ្យច្បាស់លាស់អីចឹងណាបានអាចប្រើហ្នឹងបានតោះ Okay, so community cloud that is open for public, but not totally public. It is for maybe a group of people who have been registered or involved in a particular activity. So they could be join the community cloud. Right. So have you any questions so far regarding to the cloud storage? Nhưng mọi lần là cô So everyone have any questions so far regarding to the cloud storage? No.
Can I have a 1 minute break, please? Just to reply someone chats. Sorry. All right. I've come back. Mm, yep, I think we have finished most of the basic stuff about the cloud computing already, and I hope you all of you have some basic idea about the cloud computing. Okay. So the next part we are going to study about something very interesting, which is called the OpenStack. Anyone here have ever heard or used OpenStack before? Hello, guys. Anyone have? I never heard before. No, not even a single person have ever used or know about this one. Right? So that's okay. So as you have learned from the very beginning, actually there are so many services of the cloud computing, but we can categorize them all into three main type of cloud computing, right? We got the software as a service, which is called SaaS, platform as a service, which is called PaaS, and the third one is infrastructure as a service, or IaaS, right? So in this semester, all of you are going to do the practical work on building IaaS, okay? So let me remind all of you again about what is IaaS. IaaS comes from the full word infrastructure as a service. Okay, infrastructure as a service is the way or method of of uh, building a huge or large data center, and then we combine the resource to create a virtual machine,
and allow the public people to hire those virtual machines for use. Example, Amazon AWS, which allow you to create virtual machine on the AWS and hosting your server there, right? You got my point, everyone? អញ្ចឹងពាក្យតែ IaaS ហ្នឹងពាក្យពេញវាគឺ infrastructure as a service ព្រោះទៅពាក្យតែ infrastructure កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើការជួល server ព្រោះទៅពាក្យតែ server មួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺមាន resource ទាំងមូលគឺនៅក្នុង server ហ្នឹងគឺមានដូចជា CPU RAM storage network security firewall អីគឺមកស្អាតនៅក្នុង server ហ្នឹងហើយតើអត់អញ្ចឹងនិយាយខ្លីសរុបមកវិញពាក្យតែ IaaS ហ្នឹងគឺជាការជួល virtual machine okay it's the way that that customer can hire virtual machine to use and you can deploy your system or deploy your web service on that virtual machine okay example Amazon AWS Amazon EC2 Elastic Cloud Computing right and in this semester we are going to build I do not call it a small one but I call it a prototype of the Amazon AWS EC2 Elastic Cloud Computing ចឹងសម្រាប់ទេពេលនៅក្នុងឆមាសហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាពីរបៀបធ្វើ Amazon AWS EC2 តូចមួយមិនតូចមែនទេវាពិបាកធ្វើដែរ okay and the technology that we are going to use in order to build up the IaaS is called OpenStack okay OpenStack we can say that OpenStack is a kind of a platform or yeah it's a platform I think it's a platform or package that allow you to build the virtual machine okay to build the virtual machine which is similar to the way AWS does អញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតបាន AWS ហ្នឹងសំទោសដើម្បីបង្កើតបាន IaaS ហ្នឹងគឺយើងនឹងប្រើ platform មួយដែលគេហៅថា OpenStack OpenStack បើនិយាយមែនតើគឺជា open source platform មួយដែលគេមាន package ដែលគេមាន package ឬក៏ software ស្រាប់ដែលយើងអាចយក install វាមក configure វាទៅរួចទៅវានឹងបង្កើតបានទៅជា virtual machine ស្តៀងទៅនឹង AWS EC2 ដែរ okay right so in order to build the prototype of the Amazon EC2 we are going to use the OpenStack and inside the OpenStack platform we have component okay so let me introduce you to the component first before we go deep inside the before we are going to deep inside the OpenStack actually inside the OpenStack we got component and the current version of the OpenStack I think there are around 40 components I'm not sure but I think it should be around 40 components and the OpenStack have been created I think around 10 years already and from 1 year to 1 year they add more and more components okay they add more and more components let's say for example let me introduce you a quick introduction to each component let's say for identity service and the component name is a keystone its component name is keystone keystone is used for identity service it's used to identify and authorize the user okay well you don't have to understand me now I just take a quick introduction first okay we will go deep inside each component later
Keystone is for identity service. We got, let's say, Glance. Glance is the image service. Glance refers to image service. And the word image here refers to the operating system. Okay? Just remember, okay? Image, in terms of the OpenStack, refer to operating system. We got the Cinder. We got Cinder component, which is hold the responsibility for block storage. We got another component called Swift. Swift is for object storage. We got other component like Nova. Nova is for compute. Compute is running, okay? The word compute here refer to the way we operate or run the virtual machine. We got another component like a Quantum. This one is the old version. Maybe the new version is called Neutron, okay? Quantum and Neutron is for creating network, right? Okay, here are just a few basic components of the OpenStack. Oh, by the way, we have another one we call Horizon. Horizon is for dashboard, right? Or home page. So, if you, let's say for example, if you're about to create a virtual machine, you need to have a software like a VirtualBox, VMware Workstation, or VMware Fusion, right? Okay, and this kind of software, VirtualBox or VMware Fusion or VMware Workstation, it simply they simply do everything for you. You just have to install it on your computer, and then you can start to create a virtual machine directly without have to configure a lot of stuff, right? In contrast, for the OpenStack, you have to configure a lot. You have to define each component you have to install each component one by one. You have to configure each component one by one. You have to make them working together. You have to configure them to work together in order to provide something called instant. Okay, instant, and the word instant here refer to virtual machine. Sorry, inside the cloud computing, there are some strange key terms, but I try to simplify those key terms in a usual way, in the simple way. If you see the words, sorry, let me share another screen. Inside the cloud computing, when you see the word instant, that must be virtual machine. If you see the word image, that could be OS or operating system, or maybe operating system that come up along with some software installed it, software pre-installed it. Okay, so everyone please remember, if you see the word instant, it refers to virtual machine. Okay, if you see the word image, it refers to or maybe the same as the operating system that come up along with some pre-installed software. If you see the word flavor, flavor, it means resource, which include CPU, RAM, and storage. Okay.
So everyone, please remember this 3 points. Instance is some sort of virtual machine, but instance is more like a advanced virtual machine. Okay. Instance is the virtual machine of cloud, but it's not actually a normal virtual machine, but the advanced virtual machine. Why I call it the advanced virtual machine? Because the resource of the instance, the resource of the instance are flexible. It means that the CPU, RAM, and storage can be increased or decreased automatically, instantly, at any time, without having to turn off or restart your virtual machine. You got me, everyone? OK អញ្ចឹងបើយើងសិក្សាអំពីពាក្យថានៅក្នុង key term មួយចំនួននៅក្នុង cloud computing ហ្នឹងគឺយើងសង្កេតឃើញថាមានពាក្យមួយចំនួនរៀងប្លែកតិចបើយើងស្ដាប់ទៅឧទាហរណ៍ពាក្យ instant អញ្ចឹង instant ហ្នឹងក៏ពិតគឺស្មើនឹង virtual machine ប៉ុន្តែជា virtual machine ជាលក្ខណៈ advanced ណាវាខុសពី virtual machine ត្រង់ថាឧទាហរណ៍ថាបើយើងប្រើកម្មវិធីអី VMware workstation ឬក៏ VMware Fusion នៅលើកុំព្យូទ័ររបស់យើងហ្នឹងពេលកំពុងប្រើសុកហ្នឹងឧទាហរណ៍យើងចង់តឡើង RAM យើងចង់តឡើងចំនួន CPU ពី2គ្រាប់ទៅ4គ្រាប់អីឬក៏យើងត្រូវការតឡើងឬបន្ថយ storage អីគឺត្រូវកើតទេផ្ទុយទៅវិញ instant របស់ cloud នេះអាចធ្វើបានកំពុងប្រើសុកអញ្ចឹងចង់ឡើង RAM ឡើងខ្វាច់បានភ្លាមកំពុងប្រើសុកចង់ត្រូវការឡើង CPU ឡើងភ្លាម storage ដូរពី 40G ទៅដល់ 60G ឡើងភ្លាមទម្លាក់វិញក៏ទម្លាក់បានភ្លាមដែរអត់ត្រូវការ shut down អត់ត្រូវការ restart កុំព្យូទ័រអីទេតើអត់ instant គឺដើរធម្មតាអញ្ចឹងហើយ resource របស់វាឡើងចុះបានមកស្រឡាញ់អញ្ចឹងបានគេអាចនិយាយបានថា instant នេះគឺជា advanced virtual machine តើអ្នកនរគ្នាមួយទៀតពាក្យថា image កន្លែងហ្នឹងគឺវាស្រៀងទៅនឹង OS ដែរគ្រាន់តែOS កន្លែងហ្នឹង OS ហ្នឹងគឺជា OS ពិសេសមួយយ៉ាងដែលគេហៅថា KVM kernel based virtual machine ពាក្យថា kernel based virtual machine ហ្នឹងគឺមានថាគេយក OS របស់យើងហ្នឹងគេយក Windows HP Windows 7 ឬក៏ Windows 10 ឬក៏ Ubuntu អីហ្នឹងគេយក OS ហ្នឹងទៅកែ kernel ឲ្យ OS ហ្នឹងគឺមានជំនាញខាងសំទោសមែនជំនាញគេយកទៅកែ kernel ដែល kernel គឺ build up ឡើងគឺសម្រាប់ធ្វើជា virtual machine ហ្មងតើអត់ image ហ្នឹងយើងអត់អាចយកវាទៅ install នៅលើ real hardware បានទេ install ដាក់ចូលកុំព្យូទ័រដែលកុំព្យូទ័រ ASUS កុំព្យូទ័រ machine server ហ្នឹងគឺមិនអាច install នៅលើ real hardware បានទេ OS ហ្នឹងគឺយកទៅប្រើបានតែធ្វើជា virtual machine តែមួយមុខគត់តែ virtual machine មួយហ្នឹងគឺលឿនហ្មងដូច pre-build អញ្ចឹងណាOS ប្រភេទមួយហ្នឹងឲ្យតែវាមានជា OS ហើយមាននឹង software built in ខាងក្នុងហ្នឹងឲ្យស្រាប់ហើយរួចទៅឲ្យតែកាលណាឲ្យតែវាបានប៉ះជាមួយនឹង resource ខ្លាយទៅជា virtual machine តែម្ដងតើអត់ right តើអញ្ចឹងនិយាយខ្លីទៅ virtual machine នេះវាអាចស្មើនឹង image ហ្នឹងបូកឲ្យ flavor អូខេ image កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ pre-build OS ហ្នឹងគឺគេ build ហើយគឺ custom ហើយ image នេះឲ្យតែបានប៉ះជាមួយនឹង resource រួចទៅបើករួចទៅមានអា component របស់នេះ component របស់ OpenStack ដែលឈ្មោះថា Nova ហ្នឹងអា Nova ហ្នឹងឲ្យវា control បានបូកពីរយកគ្នាខ្លាយទៅជា virtual machine យកតែម្ដងតោះគ្នាជៀបតិចនៅមានសំណួរអីអត់ Hello មានយល់អីខ្លះអត់
ជាអីខ្លះអត់ លោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរមួយគ្រូ បាទសុំ រវាងពពួក cloud computing ពពួកដូច OpenStack អញ្ចឹងហើយជាមួយនឹងពពួកដូចថា virtual machine ដូចពពួក hypervisor អញ្ចឹងវាស្តៀងគ្នាទេ បាទ ដូចពួក វាស្តៀង soft គ្នាវាស្តៀងគ្នាវាស្តៀងគ្នាត្រង់ថាពួក Proxmox ឬក៏ពួកអីស្អី Zen អីហ្នឹងពួកហ្នឹងគឺគេហៅថា type 1 hypervisor អូខេ type 1 hypervisor ហើយទៅដល់ពេលពួកនេះដល់ពេលពួកOpenStack នេះក៏ពឹងទៅលើ type 1 hypervisor ដែរក៏ពួកហ្នឹងក៏ពឹងទៅលើ hypervisor ដែរបានអាចបង្កើតទៅជា virtual machine បាន លោកគ្រូអាហ្នឹងមានន័យថាយើង deploy វាឲ្យ user មួយអញ្ចឹងតាក់ប្រើ virtual machine អញ្ចឹងបានទេលោកគ្រូ សុំសំណួរម្ដងទៀតមើលសុំម្ដងទៀត ចង់និយាយថា OpenStack ដូចថាមាន user ម្នាក់គាត់ request ថាគាត់ចង់ត្រូវការប្រើ computer មួយអញ្ចឹងយើងអាចឲ្យគាត់ប្រើ instance មួយតែម្ដងមែនទេលោកគ្រូ បានហ្នឹងហើយគឺមានថាឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងបន្ទប់ server របស់យើងនោះមានកុំព្យូទ័រច្រើនគ្រឿងមាន server ច្រើនគ្រឿងធ្វើជា data center មួយយ៉ាងធំអញ្ចឹងពេលទៅឧទាហរណ៍ថា user មួយនោះគាត់ចង់សុំគាត់ចង់សុំUbuntu server មួយដែលមាន CPU 4 គ្រាប់ RAM 8G ហើយ storage 50G ហើយទៅនេះ flavor ហ្នឹងចេះកាត់យក resource កាត់យកអីហ្នឹងកាត់យកមករួចទៅយកមកផ្គុំគ្នាធ្វើជា instance ហ្នឹងតែម្ដងរួចទៅដើម្បី instance ហ្នឹងអាច run បានគឺវាពឹងទៅលើ hypervisor type 1ដែលយើងសួរមិញហ្នឹងស្តៀងទៅនឹង Proxmox ឬក៏ស្តៀងទៅនឹង Zen ឬក៏ស្តៀងទៅនឹង KVM មួយណាក៏បានដែរ technology វាតែមួយទេ concept វាតែមួយទេ Proxmox ក៏បាន Zen ក៏បាន KVM ក៏បានរួចទៅយកវាទៅ convert ទៅរួចទៅដល់ពេល operate ឡើងបានទៅជា instance នឹងឡើងតែម្ដង យល់ឬក៏រៀងវល់តិច យល់ហើយលោកគ្រូគុណច្រើនគ្រូ Okay any other question any other question you may askគ្រូសុំសួរមួយពាក់ព័ន្ធនឹងយើងមានដូច instant នឹងចឹងហើយដល់ពេលដែរឧទាហរណ៍យើងមាន cloud នឹងហើយយើង build cloud នឹងហើយតើយើងអាចថែម hardware ក្រៅយកបានអត់ឬក៏យើងត្រូវ stop server cloud នឹងសិនឬមិន All right, so thank you for your question. So one question from your friend, he asked that after we build up the virtual machine or instance like this, after we have the instance, what we gonna do if we want to add more instance or remove instance? One special feature about the OpenStack is that you can instantly or you can continuously add more resource. I can say unlimited resource to your data center, and those kind of resource can be converted into instance. So as a result, you can create countless instance as long as you have enough resource.
ឧទាហរណ៍ថាបើនៅក្នុង data center របស់យើងហ្នឹងយើងមាន resource ច្រើនហើយហើយទៅយើងអាចចេះកាត់ហើយទៅតាមរយៈ component របស់ OpenStack ហ្នឹងគឺវាជាកាត់យកអានេះគឺវាជាកាត់យក CPU RAM and storage ពីម៉ាស៊ីនមួយហ្នឹងមកចាប់អានេះតិចចាប់អានោះតិចយកមក convert ធ្វើជា instant យក convert ធ្វើជា virtual machine អូខេហើយទៅ instant ហ្នឹងចង់បង្កើតប៉ុន្មានក៏បានដែរឲ្យតែមាន resource គ្រប់គ្រាន់ហើយទៅ instant ដែលបង្កើតឡើងហើយហ្នឹងចង់ដល់ឃើញថែម RAM ថែម CPU ថែមបានភ្លាមឲ្យតែមាន resource ឲ្យវាថែមយល់អាកន្លែង instant យើងចង់ថែម CPU ឬថែម RAM បានតែចង់សួរមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹង resource នៅពេលដែល cloud វាមាន resource តែប៉ុណ្ណឹងយើងចង់ថែម resource ទៀតការរដោយយើងអត់បិទភ្លើងឬអីចឹងឯងអត់តកាបិទភ្លើងអីទេអត់ Okay, so another question from your friend. He asked that how could we add more resource? How can we add more resource into our data center? So let me guide you a quick tour regarding to OpenStack. In order to build up the OpenStack environment, you need to have 4 types of server. The first one is called control. Let's say control server. Second one is called compute server. Sorry. Third one you can call a storage server. The last one network server. Okay. In order to build up the OpenStack environment, you need to have at least 4 different types of server: control, compute, and storage. The function of the control server is to control the other 3 type server. It means that the control server will control the rest of the other 3 server. The control server will control compute, control the storage server, and control the network server. Okay. The function of the compute server is to provide CPU and RAM to create the instance. Okay. The storage server have its functions to provide storage, or you can say storage space for the instance. While the network server is to provide network service to instance to get to the internet. Normally, in one OpenStack environment, there is only one, or say not more one, only one control server, many compute server, many storage server, and one network server. So the compute server and storage server, for the compute and storage server, you can have many or lots compute server and storage server. Let's say, for example, currently you have let's say you have 3 compute server and 3 storage server, and in this server they can create, let's say, a 30 instance.
And what if you want to create another instance? Easy. You just have to configure. You just have to add more server and configure it to become a compute server. Okay. If you want to have another instance, you just have to add more storage server and configure that one to become a storage server. Okay, ឥឡូវខ្ញុំនិយាយខ្មែរបន្តិចដើម្បី build up OpenStack environment នឹងបានហ្នឹងគឺយើងត្រូវការ server យ៉ាងហោចណាស់គឺ4ប្រភេទវាមាន control មាន compute មាន storage ហើយនិង network ទូនាទីរបស់ control server ហ្នឹងគឺវា control អា3អ្នកទៀតនេះអូខេ3អ្នកទៀតហ្នឹង control 3អ្នកទៀតហ្នឹងទូនាទីរបស់ compute server គឺជាប្រភេទ server មួយយ៉ាងដែលនៅក្នុង machine server នោះគឺពោរពេញទៅដោយ RAM របស់ CPU នឹងពេញហើយទៅគេ configure អា machine server ហ្នឹងឲ្យคล้ายទៅជា compute server ហើយទៅកាលណាវាคล้ายទៅជា compute server វាដឹងថាខ្លួនវាហ្នឹងគឺជា compute server វាមានទូនាទី share ឬក៏ provide CPU ហើយនឹង RAM ដែលវាមានហ្នឹងយកទៅឲ្យ control server ផលិតជា angstong ឬជា instance តើstorage server ក៏អញ្ចឹងដែរ storage server ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ machine ប្រភេទ machine server មួយយ៉ាងដែលនៅក្នុងសុទ្ធតែ array storage សុទ្ធតែ storage ក្នុងរាប់រយ GB ឬក៏រាប់រយ TB យ៉ាងទៅព្រោះទៅគេកាលណាគេ configure machine hardware ហ្នឹងឲ្យคล้ายទៅជា storage server ហើយវាដឹងថាខ្លួនឯងហ្នឹងមានទូនាទីក្នុងការ share storage space ដែលវាមានហ្នឹងទៅឲ្យ instance តើអត់ហើយទៅដល់ពេល network server វិញកាលណាគេបង្កើត instance បានហើយគេមិនត្រូវការជួល instance ទៅឲ្យភ្ញៀវប្រើត្រូវអត់អញ្ចឹងអា network server ហ្នឹងវាមានទូនាទីក្នុងការបោះ IP បោះ gateway ហើយនឹងបោះ DNS ហ្នឹងទៅឲ្យ angstong ហ្នឹងដើម្បីឲ្យ angstong ហ្នឹងឡើងទៅដល់ internet បានតែកាល angstong ឡើងទៅដល់ internet ហើយទៅ user ហ្នឹងក៏អាច access ចូលប្រើ angstong ហ្នឹងបានដែរក៏ remote ចូល angstong ហ្នឹងប្រើបានដែរបងនេះតន់មួយទៅមួយទៀតអាពីរអ្នកនេះ compute ជាមួយនឹង storage ហ្នឹងគឺ add បានប្រមាណក៏បានដែរឧទាហរណ៍ថាឥឡូវហ្នឹងមានម៉ាស៊ីន compute 3គ្រាប់ storage 3គ្រាប់នេះ3ហើយទៅផលិតបាន angstong បានដល់ទៅ10 angstong អូខេបាន10 angstong ហើយទៅបើយើងតឹងតការថែម angstong ទៀតអត់មាន impact ទេទៅទិញ server មួយទៀតមកហើយទៅ configure អាមួយហ្នឹងឲ្យคล้ายទៅជា compute server ដែរមកដល់ពេលកាលណាអា server ថ្មីហ្នឹងវាដឹងថាខ្លួនទីវាជា compute server វាចាប់ផ្ដើមចាប់យក CPU ហើយនឹង RAM ដែលវាមានហ្នឹងយកទៅបង្កើត angstong ថ្មីថែមទៀត storage server ក៏អញ្ចឹងដែរទិញ server មួយគ្រាប់ទៀតមក configure វាឲ្យคล้ายទៅជា storage កាលណាវាដឹងថាខ្លួនវាហ្នឹងគឺជា storage វាចាប់ផ្ដើម share storage space ដែលវាមានហ្នឹងយកទៅឲ្យ angstong ថ្មីទៀតបងប្អូនគ្នាតើយល់ចឹងលោកគ្រូបើឧទាហរណ៍យើងទិញ storage មួយទៀតចឹងមានន័យថាយើងធ្វើម៉េចបានឲ្យអា compute server ឬក៏ storage server ហ្នឹងឲ្យ link ទៅអា storage server អាយើងចាស់យើងបាន Okay one good question so how can a server recognize itself as a control server or as a compute server or as a network server or a network server okay how by having this component okay by installing this component into the particular server it can recognize itself as which role does it play. For example, the keystone must be installed into the control server. Swift and Cinder must be installed into storage server. While the quantum or neutron must be installed into the
network server. Nova and Glen must be installed into compute server. Okay, everyone, you got my point? By installing the particular component into the particular computer, by installing the particular component into the particular server, that server can recognize itself as a which role does it play. ដើម្បីកុំព្យូទ័រមួយហ្នឹងវាដឹងថាខ្លួនឯងគឺជា control ឬក៏ជា compute ឬក៏ជា storage ឬក៏ជា network ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែបញ្ចូល component ជាក់លាក់ណាមួយចូលទៅក្នុងម៉ាស៊ីនហ្នឹងទៅ configure ទៅវាដឹងថាខ្លួនវាហ្នឹងខ្លាយទៅជាអីហើយគឺតាមរយៈ component ទាំងអស់ហ្នឹងលោកគ្រូអា component ទាំងអស់ហ្នឹងជារបៀប hardware ឬក៏របៀប software ទៅរបៀបដូចយើងចង់ប្រើ storage server អញ្ចឹងយើងត្រូវមាន hardware server មួយ component ទាំងអស់ហ្នឹងគឺជា all this component អាចជា software okay all this component អាចជា software អញ្ចឹងមានន័យថា hardware របស់ server មួយហ្នឹងគ្រាន់តែ hardware ធម្មតាគ្រាន់យើងប្រើ software របៀបមកផ្ដុំវាចូលគ្នាខ្លាច server អញ្ចឹងបាទហ្នឹងហើយគឺមានថាម៉ាស៊ីន server មួយហ្នឹងអត់ទេម៉ាស៊ីន server មួយហ្នឹងចង់ដើរតួជា control ក៏បានដើរតួជា compute ក៏បានដើរតួជា storage ក៏បាន as long as you install particular component into that server okay ប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ក៏មានការបែងចែកដែរមិនថា compute server ហ្នឹងវាដល់ទូនាទីរបស់វាគឺ provide CPU ហើយនិង RAM បើយើងយកម៉ាស៊ីន server ធម្មតាដែលមាន CPU តែតិចតួច RAM តិចតួចយកទៅធ្វើ compute server ក៏វាអត់សមដែរត្រូវអត់ហើយទៅបើម៉ាស៊ីនផ្ទុយទៅវិញបើម៉ាស៊ីន server មួយទៀត CPU RAM នឹងកប់តែ storage នឹងតិចមួយ storage តែប្រហែល 100G ហើយទៅយកគ្នាទៅធ្វើជា storage server ក៏អត់សមដែរត្រូវអត់ See ចឹងម៉ាស៊ីន server ហ្នឹងក៏គួរតែមាន characteristic ដែលស័ក្តិសមធ្វើជា compute ឬក៏ស័ក្តិសមធ្វើជា storage បានដាក់ផង Any more question លោកគ្រូកន្លែង compute server អាចមាន way ដូចប្រើ GPU instead of CPU អីចឹងអត់មានណាលោកគ្រូប្រើ GPU instead of ពេលយើង compute អីធម្មតាចាយល់ប៉ុន្តែតាមគិត architecture ហ្នឹងគឺប្រហែលគឺគេធ្វើរបៀបផ្សេងបើគេទៅការម៉ាស៊ីនមួយយកទៅធ្វើជា machine learning ឬក៏យក deep learning ឬក៏យកទៅ run AI អីចឹងអាហ្នឹងគឺគេប្រហែលជាមានម៉ាស៊ីន server មួយផ្សេងទៀត back behind the scene មួយផ្សេងទៀតដែលការងារទាំងអស់ហ្នឹងបោះទៅឲ្យម៉ាស៊ីនមួយហ្នឹងទៅដែលការងារទាំងអស់ហ្នឹងឧទាហរណ៍បោះ indirect ឆ្លងកាត់ Angstrom ហ្នឹងហើយទៅ Angstrom ហ្នឹងវាបញ្ជូន task ទាំងអស់ហ្នឹងចូលទៅក្នុងម៉ាស៊ីន back end មួយទៀតដែលវាមាន GPU ដើម្បីយកទៅ GPU គ្រប់គ្រាន់ដើម្បីយកទៅធ្វើ data processing ទាំងអស់ហ្នឹងអូខេប្រហែលមាន architecture deep ជាងហ្នឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺយើងយក CPU យក RAM ហ្នឹងគឺយកទៅធ្វើ GUI ហ្មងណាតែគឺខ្ញុំអត់បានគឺយើងអត់ខ្វល់អំពី GPU ទេគឺយើងយក CPU យកទៅធ្វើជា GPU បាទលោកគ្រូហើយទៅដោយអ្វីដែលយើងធ្លាប់រៀនអញ្ចឹងគឺយើងឃើញអត់អាម៉ាស៊ីន primary server អីរបស់យើងហ្នឹងគឺមានគឺអត្តការ graphic GUI ទេត្រូវអត់អញ្ចឹងបើកាលណាយើងជួល server ពី Amazon ជាប្រភេទ Ubuntu ឬក៏ជាប្រភេទ Ubuntu server ឬក៏អី server ដើម្បីមក hosting website របស់យើងក៏យើង don't care much about the GUI ដែរត្រូវអត់គឺយើងគ្រាន់តែ deploy system របស់យើងចូល Apache ទៅវា run វាអីទៅគ្រូបើយើងឧទាហរណ៍យើងចង់ hosting ដូច software ពាក់ព័ន្ធនឹង game លើ server មួយអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាត្រូវការ GPU អីអត់ប្រកបទេដើម្បី hosting game អីហ្នឹងគឺវាត្រូវការ GPU
ចឹងគេទៅការ customize architecture ហ្នឹងទៅផ្សេងទៀតទៅជាលក្ខណៈផ្សេងទៀតគឺមានថាអង្គស្តង់ដែលគេ access មកហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាអង្គស្តង់សាមញ្ញធម្មតាឯងព្រោះតែនៅ back end នៅក្រោយខ្នងអង្គស្តង់ហ្នឹងបានមានជាប្រភេទ ម៉ាស៊ីន server ដែលពោពេញទៅដោយ GPU សម្រាប់យកទៅ render graphic នឹងមកតង់ក្រោយនឹងទៀតប្រហែលជាអញ្ចឹងបាទលោកគ្រូសុំសួរមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹង compute server storage server ហ្នឹងយើងដាក់វាដាច់តម្លៃដូចឧទាហរណ៍យើងដាក់ដាច់តម្លៃហ្មងឬក៏មិនឬក៏យើងដាក់នៅក្នុងបន្ទប់ server ឬអីតែមួយ Good question. One question from your friend. He asked whether we have to install all this server in a single room, in a single network room. The answer should be yes. Yes. As you probably you already understand, in order to build up one computer, you need to make the CPU, RAM, storage should be on one single hardware, right? The computer you are using, your laptop you are using, you have your CPU, RAM, and storage inside one single hardware, right? To make your computer could be that fast, could be as fast as this, okay? So when we divide CPU and RAM in one server, storage inside another server, and network in another server, so all this server must be connected together, and the speed of the network connectivity should be crazy fast. I mean the network connectivity of this server should be as fast as a single board computer. បាទលោកគ្រូ អញ្ចឹងបើយើងគិតមើលទៅគេថាដើម្បីកុំព្យូទ័រយើងដើរលឿនបានប៉ុណ្ណឹងយើងមិនដាក់ RAM ដាក់ CPU នៅលើ motherboard តែមួយហាត់ឌីសរបស់យើងក៏នៅលើកុំព្យូទ័រតែមួយដែរដើម្បីឲ្យយើងបើកឡើងប្រើឲ្យបានប៉ុណ្ណឹងដើម្បីលឿនបានប៉ុណ្ណឹងអូខេអញ្ចឹងចុះមក architecture ដែលយក CPU ណោះកុំព្យូទ័រមួយណោះ storage ដាក់កុំព្យូទ័រមួយផ្សេងទៀត network ដាក់កុំព្យូទ័រមួយផ្សេងទៀតដាក់ server មួយផ្សេងទៀតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយកម៉ាស៊ីន server 3 គ្រឿងហ្នឹង combine យកគ្នាបង្កើតទៅជា instant ហ្នឹងហើយទៅឲ្យ instant ដើរលឿនបានលុះត្រាតែ network connectivity របស់server 3 គ្រឿងហ្នឹងគឺលឿនមែនតើបងលឿននឹងដូចនៅលើ board តែមួយបាទអាចជួយឲ្យ instant ហ្នឹងអាច run បានលឿនដែរបើ network នឹងយឺត latency ខ្ពស់ចប់ instant ហ្នឹងគឺប្រកាសជាអស់ជើងហើយអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុង cloud មួយយើងអាចធ្វើតែនៅតែមួយកន្លែងហ្នឹងឯងលោកគ្រូគួរតែនៅតែមួយកន្លែងហ្នឹងបើ instant មួយហ្នឹង run ចេញមកពី data center មួយហ្នឹងគឺហ្នឹងហើយគឺនៅក្នុង data center មួយហ្នឹង compute storage and network ហ្នឹងគឺគួរតែនៅក្នុង network ជាមួយគ្នាព្រោះតែឧបករណ៍ network ទាំងអស់ហ្នឹងគឺមិនមែនឧបករណ៍ network បែកបកអីខ្សែអី Cat6 ឬក៏អីប្រព័ន្ធម៉ូហ្នឹងឯងខ្សែ network អស់ហ្នឹងតែធ្លាប់ទៅរៀនធ្វើហ្នឹងពី basic មក network ប្រកេហ្នឹងអត់ទៅ1000 gigabit ប្រភេទ network ប្រកេហ្នឹងគឺលឿនដូចនៅលើ single board ចឹងថ្លៃ network អស់ហ្នឹងបើ switch ប្រកេហ្នឹងក៏ switch តម្លៃរាប់$10,000ដែរចឹងមានន័យថាឧទាហរណ៍ដូចGoogle Cloud ឬអីចឹងគេ store តែមួយកន្លែងអញ្ចឹងគេអត់ store ដូចនៅគ្រប់កន្លែងអីចឹងកន្លែងដូច Cloud គេ store ច្រើនកន្លែងគេ store ច្រើនកន្លែងឧទាហរណ៍នៅអាស៊ីមួយចឹងទៅគេប្រទេសនេះគេ store ច្រើនកន្លែងចឹងធ្វើម៉េចមិននឹងអាច share resource ដូចជា CPU មួយ RAM អីបាននេះបើគេចង់ build up instant ដែលធំហ្នឹងគឺគេdata center របស់គេហ្នឹងមួយកន្លែងហ្នឹងគឺគេបង្កើត instant ធំហ្នឹងហើយហ្មងគេដាក់ច្រើនកន្លែងហ្នឹងគឺដើម្បី hold ការងារទេ
យល់ខ្ញុំនិយាយអត់ បាទលោកគ្រូ instance មួយហ្នឹងគឺគួរតែទទួលបាន CPU RAM ហើយនិង storage ហ្នឹងចេញពី data center តែមួយទៅម៉ាស៊ីន server ទាំងអស់ហ្នឹង network connectivity របស់វាគឺ crazy fast ហើយ អញ្ចឹងមានន័យថាអាផ្សេងទៀតដូចជា storage អីហ្នឹងវាដាក់កន្លែងផ្សេងគ្នា store ហ្នឹងអាហ្នឹងគ្រាន់តែជាdata ឬក៏អីចឹងឯងលោកគ្រូ ហ្នឹងហើយអ្នកដែល run ពិតប្រាកដគឺនៅតែមួយកន្លែងទេឧទាហរណ៍ថានៅស្រុកខ្មែរអញ្ចឹងគឺមាន data center របស់គេគឺដើម្បី hold តែនៅខ្មែរឯងដល់ពេលគេមាន data center មួយទៀតនៅវៀតណាមគឺដើម្បី hold user នៅវៀតណាមហ្នឹងទៅ Any more question? Any more question? No? No? All right, so if no, I suppose that all you understand this part. Okay, so let us move to a little more detail about the OpenStack component. In here, I'm going to write up around 10 basic component of the OpenStack for you. Right, but not all of them are in correct order, so I should explain one by one in the simple order. I should start from which one? Keystone. Okay, I should start from a keystone. The component name is a keystone, and its function is identity service. Keystone is for identity service. The word identity here, but when you see it, what do you think it may refer to? ពី identity ហ្នឹងបើយើងឃើញហើយយើងគិតថាសំដៅទៅលើអីគេ identity ហ្នឹងទៅវិញថាតែគេមានថាម៉េច identity service ហ្នឹងservice ណាដែលគេមាន identity service actually identity service refer to the service that control the user, that can identify the user, right? So normally there are some different type of user, right? And each user may have a different
different role or different possibility in order to access to particular resource. So the keystone is for identity service in which it controls the user and can define which user can do which job or which user can use how much amount of the resource he can use. ចឹង keystone component ឈ្មោះថា keystone ទូនទីរបស់វាគឺ identity service identity service នេះគឺដើម្បីកំណត់ថាតើ user មួយហ្នឹងគាត់មានសិទ្ធិប្រើប្រាស់ resource បានប្រមាណគាត់មានសិទ្ធិប្រើប្រាស់ instance ហ្នឹងប្រមាណ instance មួយហ្នឹងមាន CPU មាន storage បានប្រមាណគ្រាប់តើអ្នកនរគ្នាទី1គឺផ្ទៀងផ្ទាត់ user ផ្ទៀងផ្ទាត់ហើយកំណត់ថា user មួយហ្នឹងមានសិទ្ធិប្រើប្រាស់ចំនួន storage បាន limit ប៉ុណ្ណាតើ keystone is the component that identify the user and define how many instance that user can use and in each instance how much the resource that user can use. I don't have to talk about this small stuff here. It could be complicated, but I just try to explain in a simple, easy way. Okay. Keystone is to identify the user. After the keystone identify the user, the keystone authorize that user to use how many instance and how big the resource of each instance. That is keystone. Next part, I want to talk about the NOVA. The component name is NOVA, and its function is for compute service. The word compute here refer to the way that NOVA requests CPU and RAM. CPU and RAM from the compute server to create the instance. You got me? NOVA is a component responsible for compute service. And the word compute here refer to the way that NOVA requests CPU and RAM in order to create the instance. Chứ NOVA nóគឺជា component មួយដែលទូនាទីរបស់វាគឺសម្រាប់ compute ហើយទៅពាក្យថា compute កន្លែងហ្នឹងគឺមានថាគឺជាការចាប់យក CPU ហើយនិង RAM ហ្នឹងយកមកបង្កើតធ្វើជា virtual machine តើហើយទៅកាលណាចាប់យក CPU មួយ RAM យកមកធ្វើជា virtual machine បានហើយយើងមិនត្រូវការ operate យើងត្រូវការ run virtual machine ត្រូវអត់ហើយទៅដើម្បី run virtual machine ទាំងបាន NOVA ហ្នឹងគឺពឹងទៅលើ component មួយទៀត third party component មួយទៀតដែលជា multi hypervisor ដែលជា KVM ឬក៏ Zen. Okay. So after the NOVA request CPU and RAM from the compute server, the NOVA is going to run the virtual machine, right? And when the NOVA want to run the virtual machine, NOVA have to depend on another third-party component, which is called multi-hypervisor, which could be KVM or Zen. NOVA មានតួនាទីចាប់យក virtual តួនាទីរបស់ NOVA គឺចាប់យក CPU ហើយនិង RAM យកមកបង្កើតធ្វើជា virtual machine កើតជា virtual machine បានណាយើងមិនត្រូវ run វាទៅអត់ដើម្បី run បានហ្នឹង NOVA គឺពឹងទៅលើ back end មួយទៀតដែលគេហៅវាថា multi hypervisor ដែល multi hypervisor ហ្នឹងអាចជា KVM ឬក៏ជា Zen. Tớ anh ởគ្នា
មានសំណួរទេតំណវ៉ាហ្នឹង Right. So next part I'm gonna talk about the storage. Okay. Oh, sorry. I want to talk about the Glen first. Glen. The component name is Glen, and the function is for image service. Like I told you earlier, if you see the word image in terms of cloud computing, it refers to operating system. But a kind of customized operating system that the developer include previous software already. Okay. And this kind of image it requires KVM. KVM, it comes from the word kernel based virtual machine. Kernel based virtual machine. It's a kind of the customized OS. Customized OS only for virtual machine. You got me, everyone? First, I want to talk about the KVM. KVM comes from the word kernel-based virtual machine. Kernel-based virtual machine. So what is kernel-based virtual machine? It's a kind of the customized operating system that the developer modify the kernel. The developer modify the kernel of OS. That the developer modify the kernel of the OS. And the kind of KVM can be installed only to become the virtual machine. It cannot be installed directly on the computer hardware. Chẳng ពាក្យតែ KVM ហ្នឹងគឺសំដៅពាក្យពេញថា kernel based virtual machine ហើយទៅ kernel based virtual machine ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើប្រភេទ OS មួយយ៉ាងដែលមិនមែន OS ធម្មតាយើងប្រើបញ្ចូលនៅលើ computer Dell computer Apple អី machine server អីជាងកើតទេគឺជាប្រភេទ OS មួយយ៉ាងដែល developer ហ្នឹងគាត់កែ kernel របស់ OS ហ្នឹងឲ្យខ្លាយទៅជា virtual machine តែម្ដងឲ្យខ្លាយទៅជាប្រភេទ OS មួយយ៉ាងដែលអាចយកទៅធ្វើជា virtual machine បានដើរលឿនបើកមកមកដល់ desktop យកតែម្ដងប៉ុន្តែអត់អាចយកទៅបញ្ចូលនៅលើ hardware បានទេតើ Hello តើអត់ ចឹងអាហ្នឹងមានន័យថាដូចកម្មវិធីជំនួយសម្រាប់install នៅ OS ផ្សេងៗមែនលោកគ្រូលើជំនួយអត់ដឹងដែរមែនទេខ្ញុំគូបញ្យល់មិនចេះគាត់ដឹងតែ image ហ្នឹងគឺ OS របស់គឺជា OS on KVM ពាក្យតែ image មួយម៉ាត់នៅក្នុង in term of cloud គឺសំដៅទៅលើប្រភេទ OS មួយយ៉ាងដែល developer កែ kernel របស់ OS ហ្នឹងហើយ OS ហ្នឹងគឺ developer គឺយកទៅកែ kernel របស់ OS ហ្នឹងចោលកែ kernel OS ចេញឲ្យ OS ហ្នឹងคล้ายទៅជា OS មួយយ៉ាងអាចយកទៅ run ជា virtual machine បានប៉ុន្តែมันអាចយកទៅបញ្ចូលនៅលើ hardware បានទេតើអត់ធ្វើជា virtual machine បានប៉ុន្តែអត់អាចយកទៅបញ្ចូលនៅលើ hardware បានទេហើយទៅអា OS ប្រភេទហ្នឹងបើកបោះគឺមកដល់ desktop យកតែម្ដងអត់ទៅការ install ទេ
តើអត់ លោកគ្រូចង់និយាយថាអាកន្លែងអា image ហ្នឹងដូចជាអាប្រភេទOS ដែរប៉ុន្តែដែលគេប្រើសម្រាប់តា virtual machine ដូចថាត្រា VMware និង virtual box ប៉ុណ្ណឹងឯងលោកគ្រូហើយមិនអាចប្រើលើhardware បានមែនទេលោកគ្រូ បាទហ្នឹងហើយគឺជា OS ដែលគេ customize ដែលគេកែ kernel របស់វាឲ្យខ្លះទៅជា virtual machine ហ្មងប៉ុន្តែយើងនិយាយថាមិញថាយកទៅ run នៅលើ VMware workstation ឬក៏ virtual box សូម្បី VMware workstation ហើយនឹង virtual box ក៏ run អត់បានទៀតអត់បានទៀតគឺបានតែ2ឯងគឺបានតែ KVM គឺបានតែ KVM ឬក៏ Zen ទេបើនិយាយខ្លីទៅគឺ run ហ្នឹងហើយគឺបានតែ KVM ហើយនឹង Zen ទេគឺចឹងបងអាហ្នឹងដូច Docker មែនដូច Docker image មែនគ្រូហ្នឹងហើយវាស្តៀងនឹង Docker ដែរគាត់ Docker វានៅក្នុងសម្រាប់យើង develop រឿងផ្សេងតែនេះគឺជា OS ហ្មងហ្នឹងហើយវាស្តៀង Docker វាស្ទើរតែដូច Docker ដែរតើអ្នកគ្នាគឺជាប្រភេទ OS មួយយ៉ាងដែល developer កែ kernel របស់ OS ហ្នឹងហើយកែទៅមិនត្រឹមតែកែ kernel របស់ OS ទេរួចទៅគេក៏អាចថែម software ចូលទៅក្នុងនឹងហើយស្រេចក៏បានដែរអញ្ចឹងមានន័យថាអា image ហ្នឹងឲ្យតែបានប៉ះជាមួយនឹង flavor នេះឲ្យតែបានប៉ះជាមួយនឹង CPU RAM ហើយនឹង storage វាខ្លាយទៅជាអាំងស្តង់បានតែម្ដងបើកឡើងមកគឺដល់ desktop យកតែម្ដងរួចទៅគេអាច pre-build software មួយចំនួនចូលទៅក្នុងនឹងហើយស្រេចបានដែរអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ជួល Ubuntu server មួយពី AWS មកព្រោះទៅយើងចង់ឲ្យអា Ubuntu server របស់យើងហ្នឹងពេលបើកឡើងមកមាន Apache ក្នុងនឹងស្រេចមាន database ក្នុងនឹងស្រេចមាន mail server ក្នុងនឹងស្រេចមានអីក្នុងនឹងស្រេចគឺធ្វើបានចឹងទៀតបើកឡើងមកដល់ desktop រួចទៅអ្វីដែលយើងចង់បានហ្នឹងគឺ pre-build មកឲ្យស្រេចធ្វើយ៉ាងបានទៀតតើអាហ្នឹងគឺគេហៅថា image ចឹងមានន័យថាអារបស់ហ្នឹងឧទាហរណ៍យើងinstall Ubuntu អញ្ចឹងអា Ubuntu ហ្នឹងគេកែអាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងយើងអាចហៅថា kernel based VM បានដោយសារវាមាន Apache មានអីយល់បាទហ្នឹងហើយkernel របស់វាគឺនៅតែជា Linux ដែរហើយទៅ UI របស់វាគឺនៅតែជា Ubuntu server ដែរប៉ុន្តែអាគឺក្នុងរបស់វាគឺគេដោះចេញអស់ហើយបើទៅគេថែមរបស់គេចង់បានចូលទៅក្នុងហ្នឹងkernel base VM ហ្នឹងយើងត្រូវធ្វើខ្លួនឯងឬមិនបើ in realityគឺគេធ្វើឲ្យយើងស្រេចហើយ developer របស់ distribution មួយហ្នឹងគឺគេធ្វើឲ្យយើងហើយឧទាហរណ៍ថា Ubuntu អញ្ចឹងយើងចង់បាន Ubuntu សម្រាប់ដាក់ desktop ឬក៏យើងចង់បាន Ubuntu យកទៅ run ជាមួយនឹង KVM ហ្នឹងគឺយើងអាច download Ubuntu សម្រាប់ KVM ហ្នឹងចេញពី website របស់ Ubuntu មកស្រេចហ្មងគឺ developer របស់ Ubuntu គឺគេធ្វើឲ្យហើយCentOS ក៏អញ្ចឹងដែរវាមាន CentOS សម្រាប់ខ្ញុំឲ្យពួកយើងប្រើហ្នឹងគឺ CentOS សម្រាប់អាចយកទៅ install នៅលើ hardware install ជា virtual machine ដាក់ VMware workstation ដាក់ចូលបានប៉ុន្តែគេមាន CentOS មួយប្រភេទទៀតជា CentOS ប្រភេទ KVM ជាប្រភេទ KVM អត់អាចយកមក install នៅលើ hardware ឬក៏យកមក run នៅលើ VMware workstation បានទេគឺ install គឺយកទៅ run បានតែជាមួយ software ឈ្មោះថា KVM ឬក៏ Zen ទេតែពីរហ្នឹងឯងទៅ run ចេញមកគឺមកដល់ desktop យកតែម្ដងគ្រូសំទោសទៀតគ្រូអាហ្នឹងយើងរកមើលនៅកន្លែងណាគ្រូបើថាឧទាហរណ៍ខ្ញុំត្រូវការថាខ្ញុំចង់បានអាហ្នឹងមួយយកទៅ run នៅលើOpenStack របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវនៅណាគ្រូបាទ website ផង website របស់ Ubuntu website របស់ CentOS នោះបើកទៅរកមើលទៅវា
វាមាននេះហើយវាមាន package សម្រាប់យកមកធ្វើ KVM ឬក៏មាន package សម្រាប់យកមកធ្វើ Ubuntu server ហ្នឹងមានតម្លៃពីគ្នាហ្មងដូចពួក IoT នោះមែនទេគ្រូខ្ញុំអត់យល់ IoT មានមួយប៉ែកផ្សេងទៀតអា Ubuntu សម្រាប់ពួក Pi សម្រាប់ពួក editor ហ្នឹងមានមួយប៉ែកផ្សេងទៀតហ្នឹងសម្រាប់ពួក small resource ដល់ពេលពួកយកមកធ្វើ KVM ហ្នឹងមួយប៉ែកផ្សេងទៀតបាទចូលមើល website Ubuntu ទៅវាមានឲ្យ download ទាំងអស់ហ្នឹងហើយចង់បានប្រភេទណាក៏បានដែរអូខេអញ្ចឹងសង្ឃឹមពួកយើងយល់ទេណា image នេះគឺស្មើនឹង pre-built OS pre-built OS តែមិនមែន OS ធម្មតាទេគឺជា OS ដែលគេ customize kernel នេះ developer ហ្នឹង customize kernel ហ្នឹងហើយទៅចឹងថែមអីក៏បានដែរថែម Apache ថែម database ថែម mail server ចូលមកស្អាតឲ្យហើយទៅហើយដល់ពេលកាលណា image ហ្នឹងប៉ះជាមួយនឹង flavor វា automatically ខ្លាយទៅជា Angstong យកតែម្ដងមានន័យថាបើកឡើងមកគឺមកដល់ desktop យកតែម្ដងមានសំណួរអីទៀត and the component that manage or control the image is called glance okay and next component I want to talk about the Swift or Cinder. If you take a look here, both Swift and Cinder are storage. Just only Swift is object storage and Cinder is a block storage. Okay, object storage and block storage. So first of all, I want to talk about the storage first. Actually, there are 3 types of storage. They could be a binary storage. They could be object storage. Sorry. They could be block storage. Okay. Binary storage, as you understand its name, is for 0 and 1 storage. While the object storage refer to kind of storage that install everything as the object. Sorry, store everything. As the object. Without size limits. For the block storage, as you already using it every day, limited size. Limited size. Example, let's say your partition of your hard drive or your USB flash or your external drive. Okay. For the object storage, this one, it can be the way that those Dropbox or
Google Drive, Google Photo, okay, Google Drive. Okay. Right. So first of all, I want to talk about the storage. Actually, there are three main types of storage that we are using. Binary storage is for storage some sort of data that contain only 0 and 1. This one is beyond our requirement. Yeah, I say that. This one is beyond our requirement. For some sort of scientist or research that require 0 and 1 all the time, that is called binary storage. And the next one we call object storage. Object storage does not have size limitation. This one does not have size limitation. Let's say the way that Dropbox or Google Drive, the method of storing data on Dropbox or Google Drive, that is object storage. This means that there is no size limitation. The third one is called block storage. You see the word block here, it means that part or, it can be a parts. Block storage, example, like your partition of your hard disk. If you set, let's say you divide your partition into the 60 GB, that 60 GB is the one, is called the one block storage. If your USB pen drive or USB flash is a 32 GB, that 32 GB is a block storage. If your external hard disk is a 1 terabyte, that 1 terabyte is called, is a block storage. So in short, the block storage have a size limitation, The object storage does not have size limitation. It stores everything as then, an object. ដល់នេះតន់អញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំសង្ខេបឡើងវិញពាក្យថា object ហើយនឹង block storage ពាក្យថា object storage ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើការប្រភេទការ store data មួយយ៉ាងដែលជា store ជាលក្ខណៈ object តើអត់ store data ជាលក្ខណៈ object ឧទាហរណ៍ថា file មួយហ្នឹងទំហំ 100 GB អញ្ចឹង 100 GB ហ្នឹងគឺ install ទុកនៅលើហ្នឹងតែម្ដងវាមាន size limit ទេតើអត់ចឹងវិធីសាស្ត្រដែល Dropbox ឬក៏ Google Drive ធ្វើហ្នឹងគេមិនបែងចែក data របស់គេធ្វើជាអី1 terabyte 1 GB អីមិនមែនទេអ្វីដែល Google Drive share មកឲ្យយើងប្រើហ្នឹងគឺគាត់ថា limit user មួយឧទាហរណ៍ថា user មួយហ្នឹងគេប្រើ free ចឹងឲ្យម្នាក់ហ្នឹងតែ 5-10G ឯងអាហ្នឹងគឺគាត់ថាជា policy ឯងប៉ុន្តែធៀបពិតអ្វីដែល store ទុកនៅលើ Google Drive ពិតប្រាកដហ្នឹងគឺអត់មាន limit ទេស្ដាយអស់ហ្នឹងគឺអត់មាន limit ទេគាត់vậy tớiអ្វីទាំងអស់ដែល store ទុកលើហ្នឹងគឺ store ជាលក្ខណៈ object ឧទាហរណ៍វីដេអូមួយហ្នឹងទំហំ 5 GB អញ្ចឹង store 5 GB ទុកជា object ហ្នឹងតែម្ដងតើ file មួយហ្នឹងទំហំ 10 GB store ទុក file មួយហ្នឹងជា 10 GB ទុកលើហ្នឹងតែម្ដងអត់មាន size limit ទេហើយទៅអ្វីដែលយើងប្រើរាល់ថ្ងៃនេះគឺ block storage ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ storage ដែលមាន limit ត្រឹមត្រូវឧទាហរណ៍ថាហាក់ឌីសរបស់យើង 500G ព្រោះទៅយើងកាត់ 256 ធ្វើជា drive C អញ្ចឹងអា 256 ហ្នឹងគឺជាមួយ block ទៅ flash 32G អញ្ចឹងអា flash 32G ហ្នឹងគឺជាមួយ block ទៅ internal របស់យើងមាន1តេអញ្ចឹង internal ហ្នឹងគឺមួយ block ទៅតោះអត់អញ្ចឹងបើកាលណា data យើងអត់មាន size ច្បាស់លាស់ឬក៏ data យើងនឹងអាច read ឬក៏នឹងអាច room អីញាប់អញ្ចឹងគេមានប្រភេទ storage មួយយ៉ាងដែលគេហៅថា object storage ហ្នឹងដើម្បី store data បងព្រោះទៅបើ data របស់យើងមាន size ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងគេ store ជាលក្ខណៈ block តោះគ្នាតើអត់អាចបែងចែកច្បាស់លាស់រវាង object ហើយនិង block អត់ Hello យល់ឬក៏វល់ខៀងអត់សូវចាប់បាន ខ្ញុំសង្ខេបឡើងវិញបន្តិចវិធីសាស្ត្រដែល Dropbox ឬក៏ Google Drive ឬក៏ Microsoft OneDrive ហ្នឹងគឺគេ store data គឺគេ store ជាលក្ខណៈ object storage អូខេ store ជាលក្ខណៈ object storage គឺមានន័យថា array storage របស់គេហ្នឹងច្រើនមែនតើព្រោះទៅគេអត់មាន limit ទេ
file ណែឯងប្រព័ន្ធណាប្រព័ន្ធនៅ file នីមួយគឺ store ជាមួយ file ហើយទៅ file មួយហ្នឹងគឺស្មើនឹងមួយ object តើអត់គឺស្មើជាមួយ object ហើយទៅ store បាន store ទៅកើតមានបែងចែកអី hard disk នេះចែកកាត់យក 3G hard disk នោះកាត់យកកន្លះតែអត់ចិត្តកាត់ចឹងទេទាំងអស់ហ្នឹងគឺរួមគ្នាទាំងអស់ហ្មងអូខេអត់មាន size limit ទេហ្នឹងគឺគេហៅថា object storage តែ file នីមួយហ្នឹងគឺស្មើនឹងមួយ object អូខេហើយទៅដល់ពេលយើងប្រើធម្មតានេះអាហ្នឹងobject block storage ហ្នឹងអាហ្នឹងគឺយើងគួរយល់យើងប្រើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងបើយើងកាត់ partition មួយ hard disk ហ្នឹងធ្វើជា2 partition ដែលមួយស្មើនឹង 128G អញ្ចឹងមួយ partition ស្មើ 128G ហ្នឹងគឺជាមួយ block សល់ 128G ទៀតធ្វើជាមួយ block ទៀតតើអត់ flash យើង 32G អញ្ចឹងអា flash មួយ 32G ហ្នឹងគឺជាមួយ block តើអត់ឧទាហរណ៍ថាបើយើងចែក partition នៅលើ flash 32G ទៀតធ្វើជា 610 ចាអា 610 ដើមហ្នឹងគឺជាមួយ block 610 ចុងហ្នឹងគឺជាមួយ block ទៀតតើអត់បាទអញ្ចឹងមានន័យថាអានោះវាអាចខ្ចីពីអា hard drive បើយើងចែកជា block ចឹងហើយវាអាចខ្ចីពីមួយ block ទៀតគឺមកទេតែបើ object វាអាចធ្វើចឹងបាទតែកំណត់តែ object គឺមួយហ្នឹងគឺជាមួយ object ហ្មងអត់មានកំណត់ទេយល់បើ block គឺត្រឹមត្រូវ block មួយ block 6ទៅ10ហ្នឹងគឺ store បាន610ហ្នឹងទំហំណាលើសពី610អត់អាច store ចូល610ហ្នឹងបានទេទៅក៏វាអត់អាចខ្ចី space ពីអាមួយទៀតយកមក store 610ហ្នឹងបានដែរគឺយើងកាត់អីត្រឹមត្រូវបើយើង format អា610ហ្នឹងក៏610ទៀតក៏មានប៉ះពាល់អីដែរតើណាអូខេចឹងនៅលើ OpenStack ហ្នឹងអ្នកដែលគ្រប់គ្រងទៅលើ Object Storage component ឈ្មោះថា Swift ហើយទៅអ្នកដែលគ្រប់គ្រងទៅលើ Block Storage ឈ្មោះថា Cinderអូខេតន់right so inside the OpenStack the component that manage on the object storage is called a Swift and the object that manage block storage is called Cinder yeah I'm sorry I know the lesson today is quite complicated but don't worry this is just the first day that you learn this component after some time you will get familiar with this component okay and by the way I'm sure I will assign all of you to have the group presentation about each component of the OpenStack so you want it or not you will be specialized in each component okay simple I'm going to stop by this. We will continue our class on Thursday, and I will check your progress of your network security progress. Okay. So thank you for today. តែពួកយើងកុំ complete ផងញ៉ៃស្អែកគឺពួកយើងប្រជុំ pre survey ប្រជុំ pre survey ហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច raise up your problem problem តាក់ទងពីការរៀន problem តាក់ទងពីគ្រូមួយគ្រូព្រៀនអត់សូវយល់គ្រូព្រៀនលឿនពេកយឺតពេកឬក៏បញ្ហាអីក៏ដោយបញ្ហា any problem for your study you can rise up during tomorrow ដល់នេះតើអត់ញ៉ៃស្អែកហ្នឹងគឺពួកយើងប្រជុំ pre survey នៅម៉ោង 1 ហើយទៅក្នុងពេលប្រជុំនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចលើកឡើងអំពីបញ្ហាអីក៏ដោយដែលតាក់ទងនឹងការរៀនឬក៏តាក់ទងនឹងការបរៀនរបស់គ្រូយើងណាអាចលើកឡើងបានទាំងអស់អូខេយើងពិភាក្សាគ្នាជាមួយគ្រូទាំងអស់គ្នាតើម៉ោង 1 ស្អែកចាំខ្ញុំ share link ឲ្យពួកយើងចូលប្រជុំពួកយើងមាន request ឬក៏ពួកយើងមានបញ្ហាអីពួកយើងអាចលើកឡើងបានថ្ងៃស្អែក
បាទលោកគ្រូ អញ្ចឹងកុំភ្លេចចូលរួមទាំងអស់គ្នាផងណាមាន បាទ បញ្ហាអាចលើកឡើងបានទាំងអស់យើងពិភាក្សារួមគ្នាអូខេ Right so thank you for today and we'll see you again on Thursday លោកគ្រូខ្ញុំចង់សួរថ្ងៃស្អែកហ្នឹងម៉ោង 1:03 ហ្នឹងដូចជាត្រូវមានខ្លះដែរលោកគ្រូ អត់រៀនទេ អត់ទេយើងរៀន 3-5 តាគឹមហេង បើមានម៉ោងចំម៉ោង 1 ម៉ោង 3ហ្នឹងគឺយើង skip class ចោលអូខេ Okay so see you tomorrow everyone bye bye ជំរាបលាលោកគ្រូ ទៅពេលលោកគ្រូ bye bye